Kwani kutigana na yu mwanchumulieli ni utokende masemo goika county ya Nyamira. Asengo kumanya buna nigo mubunge o West Mugrango Steve Mogaka nigo alire eira gosira abalimi bekemeli yeta gwetera okubayigerera naboigo kweneke munanko enyorera bale engere yabo kere engikirano aniga gocha magegayo kwemurungani korwa sabalimi yabo ase ogosukigwa bosio gwe bonus yabo nekiombe gosina babwatani korwa sensemeli ya KTDA waika omutenyi oikomi muri kecho Job Maangi no roboti rasenchera yobekirano Maiga yeri uko korwa se kiombe gya KTDA likora libuna okoena nogwe bonus wasukiwe korwa se omotienyi ogatano na kabere gocha somotienyi oikomi nigo liberera linene lyabeire ase abalemi asegati abalemi babere bakwe murunganeria enganeye amangana ya maruga twanyorete amangana yaro yobuli mweko era anyo cheno meetings into achiete ntoboriri totebenge bona siete rusumo tienyo staba como tienyo komi weito muna chibesa chito chije omotienyo komi igonde maminja sababu chibesa echi intu konyore twebangire no ene kero omuntu orengeti chikono ne ngombe kero orengeti biasara bya otete okora igo kwebanga engana yeire egati abalemi otwara obwoba buna nigabara babalemi babwate okuganya gotali okuya ochiase abalemi ata chibesa chite chiko tumujenyo saba kamuranje te otra chibesa mutinyo saba unless na makateri asoireme atake tutuibera chibesa chibese chijoka chako sokutinyo saba anda chigo chibe kiraro chikoro se interest ko benefit y'abantu abangao into abali mutogomia engana boigo yeirerete abalemi kosaba abarai anene mono ababunge korwanerera obwene bwabo elinde banyore chibesa chiabo chibesa tiga chiche engakireta keiri nanari kuboria abachumbe baito yankwa n'umujumbo ito Steve Mogaka bono kurwa West Mugrango ekero bakogenda parliament tiga barerere omulemi ntwatebetiwe ebonus yeito echayi ekogenda igoro nchiko bansire siringi 50 ekiro kago kwana asamatanga ayamo ensemwe nyamwetereko nigo mubunge o West Mugrango Steve Mogaka arure eira guchukurwanerera abalemi elinde banyore engeri yabo naende igona minyoka chigotimbege terukericho twachete igoro na rero tutagete kurwania kutumia serikali erororo bae abalemi bechaye chibese chiabo asebo igo ate batali gochugwanchirana obokurumi koba ase sector obolemi nagoteba nachi kurwanerera abalemi nayinche nateba ngatwororoberane round yeye itoko bali chibese abalemi baito banyore kere kiabo abalemi batubucheire batukairi abalemi bechayi gomonyabere anga kare akenachete nona tiga kansolo nduko nyancha no mochairman ogyanchore nabatebinga pakabokie ukatwanjira ntorikira nenga abalemi nkoro kubare chibese cyose boigo narwa eira gochigokinia ekerengo gechisemi anene mono asateba nachikwagacha eskuru ya nyamwetereko elinde chikoba buya igontegete kubagira mbia mono in a very special way naende ekere skuru ya abana bagocha kubunga inche mogo chakoe ebibungu amabati aliatoya tobosoku galia arorwese pia abana kero bakoirana umutinyo kianda baira ni skuru ya maskani ile kona gwake nilinse aligo togocha kubeka chitile egere naenda abali mwanteberia abana basome bachikubeka chitile libuna chiria ase skuru asemechi yabo nasemechi yabayiboli babo ginko reporteria Ndizi TV kurwa se county Nyamira Job Maangi.